No. No puede ser. Ya no. Qué sad, papu. ¿Cómo que para hablar bien? ¡Me lo he pasado! ¡Me lo he pasado! ¡Vamos! ¡Me lo he pasado! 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 ¡Dios mío! ¡Dios mío! He llegado. Iba normal. He pasado la parte que me costaba del wave y me he puesto nerviosísimo. ¿Qué me lo he pasado, tío? ¿Qué me lo he pasado? Ay, me tenía hasta los huevos este nivel de mierda. Una cosa, una cosa que me gusta hacer mucho para no ponerlo luego en la descripción es decir mi opinión ahora, pero me da pereza, ya lo digo, ya lo pongo luego. Bien. Bien. Ay, ya puedo dejar de grabar.